Taquito, ¿cómo está? Hola, maestra Partida. Bien, aquí jugando con mi valero. ¡Qué bien! En este video quiero enseñarte el nombre y el sonido de las letras. ¿Qué te parece? ¡Wow! ¡Vamos! Muy bien, comenzamos. Se llama A. Y la letra A suena. A. Se llama B. Y suena. B. Se llama C. Que tiene dos sonidos. Se llama Che. ¿Y cómo suena la che? Ch. Se llama D. Y suena. D. Se llama E. Y suena. E. Se llama F. ¿Y cómo suena la F? Se llama G. Que tiene dos sonidos. Y G. Se llama H. Y suena. La H no tiene sonido. Se llama I. Y suena. I. Se llama J. Y suena. Se llama K. Y suena. Se llama L. Y suena. Se llama doble L. ¿Y cómo suena la doble L? Y. Se llama M. ¿Y suena? Se llama N. ¿Y cómo suena la N? Se llama ñ. ¿Y suena? ña. Se llama o. ¿Suena? O. Se llama p. ¿Y suena? Se llama q. ¿Y suena? Se llama r. ¿Y suena? Se llama s. ¿Y suena? Se llama t. ¿Y suena? Como taquito. ¡Au! Se llama U. ¿Y cómo suena la U? U. Se llama V. ¿Y suena? V. Se llama doble U. ¿Y cómo suena la doble U? W. Se llama X. ¿Suena? Se llama Y. Que tiene dos sonidos. Y. Se llama Z. ¿Y suena? Muy bien. ¡Wow! En este video espero que hayas aprendido el nombre y el sonido de las letras. Muchas gracias. Gracias, don Taquito. ¡Gracias, maestra Partida! ¡Wow! ¡Wow, wow, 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 wow!